Prokuradór-Jerál da Repúblika husu defensór família matebian Zizelma Maria Fátima atu hatama rekursu ba tribunál, tanba desizaun ne'e seidauk finál. Iha sesta foin lalais ne'e mosu dezentendimentu entre família matebian Zizelma Maria Fátima no família arguidu MSDC iha Tribunál Primeira Instánsia Dili, tanba família matebian la konkorda ho desizaun tribunál nian ne'ebé fó pena prizaun tinan 3, suspende ba tinan 4, no multa osan dolar amerikanu 5000 ba arguidu MSDC. Família la konkorda ho desizaun tribunál nian ne'e, tanba konsidera pena prizaun tinan 3 no multa osan dolar 5000 ne'e la kondiz ho aktu ne'ebé arguidu komete hodi halakon Zizelma nia vida. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prokuradór-Jerál da Repúblika husu ba defeza husi família matebian atu hatama rekursu, tanba desizaun ne'ebé Tribunál Primeira Instánsia Dili foti ne'e seidauk finál. Desizaun ne'e seidauk finál. Ne'e desizaun Tribunál Primeira Instánsia. Desizaun ne'e seidauk transitadu em julgado, ne'e dehan saida? Ne'e seidauk metin. Kuandu desizaun tribunál, ne'e baibain, ne'e la'o ona, tanba omisídiu neglijente, groseira ka, iha omisídiu, ita mate ne'e. Sempre ne'e kuandu desizaun tribunál, sempre iha, bai kuandu notifika ne'e, Ministériu Públiku notifika advogadu, parte rua. Entaun, dentro agora lei Kódigu Prosesu Penál foun, dentro 30 dias, toma pozisaun. Ai, ne'e, ida-ne'e ho, ne'e. Entaun, ita sei ida-ne'e, ba desizaun ida-ne'e sei, ita sei halo, sei estratéjia ne'e prosesuál. Ministériu Públiku sei estratéjia prosesuál. I apelu ne'e ba hotu-hotu, tenke ho serenidade. Kalma ne'e, kalma. Tanba dalan nakloke ne'e, seidauk transitadu em julgado. Ministériu Públiku sempre atua dentro parámetru legál. Tuir lei, dentro legalidade. I ba oin sempre hanesan ne'e. Entaun, nia mak titulár asaun penál, defende legalidade, tenke tuir ne'e. Kazu asidente tráfiku ne'ebé akontese iha Fomento 2, iha loron 13 fulan Marsu foin lalais ne'e, rezulta matebian Zizelma Maria Fátima lakon vida, maibé iha sesta foin lalais ne'e, Tribunál Primeira Instánsia Dili halo sumáriu ba kazu asidente tráfiku ne'e, no tribunál foti desizaun hodi fó pena prizaun tinan 3 ba arguidu MSDC, suspende ba tinan 4, no multa osan 5000. Daudaun ne'e defeza husi matebian nian simu ona notifikasaun husi tribunál atu prepara rekursu hodi hatama ba tribunál. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.